Hi, good morning, sir. Good morning, nonke ndiyabulisa. Igama lami ndinguSphelo mazwi. Yeah. Uvela apha nafundini? Mna ndivela apha eSlovo, Gating. Moyakhe Street. Yeah. Okay. Ubekwa yini apha? Mna apha ndize ngengxaki yento drugs, yabo. Let me be specific. Ithufu abayibiza ngoba i-crystal meth. Sure. Yeah. Dibana nayo phi? Hey, dibana nayo nje. Dibane nayo apha nje ndiyaziswe zijomi ke mna nje i-crystal meth. Okay. Ompunyaka ngalo xesha Uqala kwami ndaqala ngo-2016, yeah. yo Approaching December. Yeah. wasenza grade bani? Ale? Wasenza grade bani ngelo xesha? Ngela xesha ndandisenza How old are you ngoku? ngoku I'm 23 years old. Wabona ngaphi ngoku? I was 16 years old. Here we go. Yes. Yeah. So kana 16 lama wasenza grade 10, grade 11. Or grade 9. So nsenza grade 7 kanje. Okay, sure. And then waqalisa utshaya? Ndaqalisa utshaya ngophofu ke yona ndiqale ngo-2016 khona uqala kwami utshaya ndiqala ngepilisi kanye. Okay. Ndiqale pha ngo-2013. Into eqalisayo yonke le way. What drives you? Yeah. Mna ndandibanjwe i-depression mna. Yabo. Qala kwami utshaya. Una 13? Yeah, ndandina 13. Banjwe depression? Depression separation yabazali. Oh. Stuff. So ndapha ndifumana nje umhlobo oyipilisi, yabo. Sure. So yayikhula inqhela loo nto leyo. Then kwafika into i-crystal meth ndaqala ndaziswa ngayo nje ngamajita. Hey, then nami nje uxolo nomdla ndinomahluko phakathi kwe-crystal meth nepilisi. Ipilisi uyayitshaya and ufumana ubuthongo. I-crystal meth uyayitshaya awukwazi ulala, uziva hyperactive yonke into, yabo. Unamandla into yonke. Yabo. Waqalisa? Ndaqalisa ithufu. Hayi ke usuke lapho ke and njengoba senjona ndandinguhleli ndingumuntu omoshayo and hayi senjona ndaye ndinguba ngumuntu omosha nyani. Umosha into ngoba iswekile endlini okanye uthi ndandingqhekeza nyani. Abantu bebengatholi kuphumla engingqini tu. Yabo. Kuthi bakumoshiyo but bazoyidiscoverisha le nto leyo after senjo after u-2016 bazodiscoverisha ngo-2017 hayi man uSphelo losimoshayo. Yabo. ulapha eSlovo lo xesha? Ndilapha eSlovo lo xesha elo and ngendlela senjisho endandithethelelwa ngayo ngumama wami umama wayilwa senjisho ndibe ndibhaqiwe ngamanye amaxesha ndibhaqiwe. Afike yena ngisho abe ngilani ba hayi soze nothi wami umntana ayifani naye le into. Bendiqomba nami ndiyiphika into. Yabo. Bendiqomba ndiyiphika. Yabo. Naye andiphikele kumama ndithethelele njengomzali, yazi njengomzali. Yabo. So ndahamba phofu ezabazali babo nje suggesta into bandithathe bandise rehab, yabo. Okay. I first went to eMatatiela. Okay. Yabo. Fika kwami eMatatiela. Rehabilitator nje lahlala ehostel yonke into senjalo. But
kwafuneka sendisho ngo-2018 ndihambe ndiye sendisho like since kwakukude and still sendisho utata couldn't afford ba anandi felt like ba xa ifuna uyondibona ngase kube kufutshane so wandithatha wandisemount phaya ke ngolewa uye kwimatatiyela kwakusenza kanjani imatatiyela sendisho phana sesicawa sisithini sihlale yena ndike ehostel yabo so ndandingabi sendisho kwangekho nto etheni sendisho like ndicawa nditheni but I never got help yabo I never got help xa ucinga into nobangela phana ingxaki yabona sasibaninzi kakhulu ngendlela engumangalisa ba sendisho ufumanise kuba wonke umuntu sendisho ufumanise kuba siyazitshaya izinto kwalapha ngaphakathi ehostel yabo and ufumanise kuba nabo sendisho abantu abanalo ixesha lethu lozihoya bayibo sendisho sasivakwe nje ubona uba ufike niko 20 kwinantika kwidom ubona uba hayi bani sendisho like i-attention sendisho yethu sendisho bengasinanti qha but besiqhubela ecaweni ngalo lonke ixesha siqhubela ecaweni nje phinde iphele nje kanjalo nabo bengabantu ufumanise kuba nabo ngabantu abanxilayo abatheni yayibona so ndatshintshwa ndaye eMount Frere sendisho ndaphana ke ndafika ndazimela ke phana and ndafika ndazimela so ndandikwazi uba ndifike xa ngabe ndibuyile for a weekend ndikwazi uba ndithenge inantika zam sendisho ithenge into i-crystal meth yam sendisho ndithenge igram nenqoma yayizandilasta for inyanga yabo laa nto sendisho hlala ndiyitshaye nje yabo so I never saw a problem uba sendisho ndinengxaki mna ngelaa xesha ngoku sendisho abazali bona bayibona baye hayi mani le nto le izayo bayingxaki le because ntoni bayava ngayo le nto uba ibenzisana abantu but mna sendisho ndandiyithanda yabo yes I think so nalapho abazali baqaphela into yoba hayi man andikaziyeki ezi drugs zam sendisho xa ndingabe ndibuyile for i-holidays sendisho kulapho baqaphela khona uba hayi man mntana lo kakaphumi kwezi zinto and usammosha yabo so ke ngoku ndaya kwenye indawo sendisho eDurban yabo nalapho sendisho ndiyofuna uncedo yabo but apho nalapho sendisho zange ndifumane uncedo ngenxa sendisho nalapho sendisho imeko yakhona indlela ekuqhutywa ngayo yabo so yave yafana noba sendisho ndabe ndafana nje nedada elivela ngena emanzini sendisho laphuma nje lingekho manzi ibona so yaye iqhubeleka iminyaka yabo iqhubeleka iminyaka till unantika sendisho last year besendikwe inyani ngo-2022 sendikwe inyani ndisiva like I felt like besengasahlali nasekhaya ndingumuntu nje ohamba elale sendisho esithubeni bakhona iroof sendisho kuloo ndawo leyo yabo ndiyafika ndilale yabo so ukuqhekeza biyona nto endokweba yabo ndiseba nyani izinto just for uba ndifumane nje into etik imali etik uba ndifumane nje imali etik I feel satisfied ubona into ndithathe izinto ndiyozithengisa nje ngemali nje a week yabo like ndithathe ifowuni
like ifone nje ndoyithengisa uba ndifumene nje ayi-200 noba like kanye 100 rand nje into bandizawufumana nje itsofu yabo. Yeah. I remember there was a time senso and then the end ndaqhekeza ndeba i-TV plasma sithi inkomo ke xa siyibiza sithi inkomo plasma. So apho ndayikhangelela ibhaya ndayoyithengisa, but lo mntu sentsho ndaye ndamthengisela yena nguye sentsho owayisa kulo mzi lowo. Zange ndibhaqwe, but sentsho nguye owanipimpa because ntoni yabona le ntwana le yamosha kudala imosha yabo. So waqoma wanika nje imali nje like 200 yabo. So wayonipimpa ngokwakhe uba hayi man intwana ifike ndifumene kuSphelo le yabo. So apho abona ezi sikani esibonayo ezi like nezi lapha ebusweni yabo, like ndaye ndabethwa apho yabo, ubhuti wakhona ndabethwa yabo, and ndabethwa sentsho ndaswa nasebhodini yabo. Wasebhodini ndafika ndabethwa ebhodini kwagqiba komkhulu yabo. So apho I'm coming to the attention. Ndaye ndabethwa apho. So ndangxoliswa ekhaya, ndabizelwa i-meeting, family meeting yabo. Ndabekwa apho ndangxoliswa njengomntwana. Hayi mfondini uyenza njani le nto sentsho ngoku sithina sesizame effort engayo uba sentsho sizame ukunceda, and nawe sentsho ibe ngathi uncedekile kanti ufuna side sithini yabo. Yayibona nto. So nami sentsho ndaye ndafila sentsho guilty yabo. Ndaqoma ndacela uxolo yabo, as if sentsho ingathi phofu ndandingazinzisi, ndandilicela nyhani uxolo, but when it comes to uba sentsho senditshayile nditheni xa nditshayile le-tik sentsho kanti ndingazazi ukufike nje umoya nje, like ndaye ndaphinde ndayomosha yabo right after sentsho kwenzeke loo nto leyo. Uyabethwa? Yes, bethwa. Uphinde uyomosha? Ndiyabethwa ndiphinde ndiyomosha yabo. It's not that uba sentsho kuba blank xa ngabe sentsho ndiyomosha, ndiyenzeka into sentsho ndiyibona ibe ndim yabo. Xa uno-understandisa umntu ono-cousin wakhe ngomntu okuziyobisi, ungathi xa laa mntu ekulaa mo sube kutheni enganqandeki? Yabona xa ukulaa mo and not most of the time, all of the time awenzi ngokuthanda. Xa usona awoni ngokuthanda kwakho yabo. If you feel like then sure there is something driving you yabo, yeah, there is a spirit, and now uyofumanisa ukuba you never have like uba sentsho uresiste laa nto power over it. Yeah, sentsho andiyazi uba ndingathini, sentsho andinayo indlela uba ndingathi. So nje bomosha uphinde ubethwe ngabahlali, uphinde uyomosha futhi. Apha kuwa kwenzeka ntoni? Apha kum sentsho ndiba buhlungu xa ndibethwa, and ndifuna ndikhale kabuhlungu thini, but xa ndiyomosha ayibikho laa ngqondo uba ondini uzawuphinde kophinde kube nzima uba sentsho yilaa nto sentsho iyenza abantu sentsho bantu bananti ke sentsho ufumanise ukuba bandibethe sometimes. Ayo awuva wena okokoko sithetha ngento yakho okokoko yabo.
Okay. Now, yintoni eyona nto uthi uyayiregreta? Bona le nto zange ndiyenze ofezanga le nto yenzeke ngekubhetele ebomini bam mhlawumbi. If ndandingazange ndazane nayo i-interest methylene nezinye ii-drugs, if ubomi bam ngebobhetele ngendingomnye umntu obhetele, umntu oneento zakhe, umntu ongasweli nto, because ntoni ngenxa yale nto yale drugs ensure I almost destroyed my life, yabo, because ntoni ngoku ndizibhaqa sensure sele ndingenamntu osecaleni kwam ngenxa yezi drugs, yabo, ndingenamntu sensure ndikhathalela sensure even nabo bandithandayo baya akuba sensure baphelwe luthando qha ntoni bayoyika uzisondeza because bayayazi uba because mna ndingulaa mntu sensure xa ingena endlini 1 minute unika sensure umntu ehlale endijongile 1 minute nje asusa amehlo wam akhe kum, ayo sendibona nje ayo lahlile lo ndithathe nje like 1 minute asiyi-wallet yakhe nje, Yo, Nkosi. yabo, like imali nje bendingayazi nje bekhona esensho laa moya ntsho khawuleza ntsho ndibhaqe izinto nje ezibekiweyo nje like umntu mhlawumbi ubeke imali yakhe phaa beqomba like wekhona into oyenzayo apha ekitchen, yabo, so and ndizokwenza ukutya mna sensho ndiqomba ndizokwenza i-breakfast nje, yabo, 1 minute nje athi uphendula ifowuni yakhe mna ngapha sendibetha laa nto, sendithatha laa nto, yabo, thathe laa nto sensho ndihambe, ndizawuphinde ndilambe futhi sensho bekhona elaa xesha ndibe ndicinga uba yho ndiyokwenza ukutya and ufumanise ukuba umntu seyidiscoverishe into uba into yam andiyiboni, yabo, avele ayiqonde nje ayo nguSphelo, yabo, and nam sendisho sendive ndithi ndingena nje emnyameni ndithandazela uba into uba yho ingaze be usalele, leyo ndizawuthi ndingena ndindedwa ekitchen sendisho bayayazi uba yho ngathi umntu angene nje kukhala imbiza, yho nanko seyinguye ke lowo, yabo, ayiqonde uba yho abuze iphi into yam Sphelo, yho ndiqomba mna ubani mna hayi ngaleyo ndiqhele mna Kubisela uba angabisaqhubeka. hayi ngaleyo ndiqhele mna, hayi ndazana loo nto yakho mna, hayi but uyofumanisa ukuba sensure I can't deny for a long time, yabona lapho and ndiyabonakala xa ndiqoba hayi le iyithathile nyani le, yabo, ubuza kube kabini kube kathathu, yabo, lani uba sensure ndizawudinaya nje nam kanye kube kabini nalapho ndiyeka, yabo, but you deep down uyayibona uba iyenzile le into qha ntoni ayizude ivume ngomlomo wayo, yabo, uzawuthatha ixesha nalapha ndiphume eqala, yabo. So ukuseparate kwabazali yaku-affecta? Yandiafektha kakhulu loo nto leyo, Ngoba yandiafektha kakhulu apho as sensho ndandisenengqondo zobuntwana nalapho ensho nda-enda pha sensho ndiziblame for into uba sensho like as umntana uba hayi inoba mhlawumbi ndim sensho i-reason sensho ndiyazi prof sensho like ndingathi sensho nee-drugs nazo because ndandikuzo ngelaa xesha, yabo, ndandisaqala sensho as like inanti sensho qala like as umntu ongena kwi-stage, yabo, sensho because ndandingahlali mna neetshomi zam like i-age group yam ndandingahlali nayo, mna ndikholwa kuhlala nabantu abadala, yabo, yabo, to avoid into ezininzi sensho like laa nto ijaji sensho laa nto umntu ezabe ijaji uba hayi bokutheni utshaya, yayibona yonke laa nto, ya. now umama uphi ngoku? Mama wasuleka 2018, yabo. How did you feel? Yo, prof, How do you feel ngoku? back there I felt nothing sensual, like
but nothing but ikhulisa enga yam sentsho upon sentsho ifamily yam sentsho like and wethi sentsho like abantu abandithanda nje abandikhathaleleyo sentsho like the more mna sentsho umuntu sentsho ndenzela into enhle kulapho sentsho ndizawumonda sentsho then like mna sentsho specifically ndanimosha abantu abandithandayo ngenxa yale drug yabo but then ngikayirealize loo nto leyo yabo ba hayi yonke le nto yabo because don't ndisayithanda yabo so ke ngoku ezinyaka ehamba ndapha ndiphuma nasekhaya phuma ekhaya sentsho like because laa nto ethi ndiloko kuxoxoko ayipheli iveki kuxoxoko kungena ityala okokoko yabo so nokomkhulu I ended up sentsho getting warning ba hayi mfondini apha kowenu sentsho bangaba uyitshintshe imeko yakho sentsho uye kumosha sizawucela ba uhambe okanye kowenu nihambe should ba awuyeki nalapho sentsho sizawuenda basiwutshisa lo mzi sibona hayi sentsho sizowutshisa lo mzi yabo so nalapho sentsho I inherited ihabit uba sentsho yazi ntoni man mandiveni phume ndihamba yabo so ndimi ingxaki apha ekhaya yayibona lapha andikazibona uburongo sentsho nalapho yabona andikayibona uburongo uzibone unengxaki uzibona uyingxaki wena ingxaki mna yabo so ingxaki yakho so uyenze wena yes so ndaphuma yabo uphuma yaphi stratweni sentsho nalapho apho professional ubona ba enzo uba kusile sentsho ndihamba phandle sentsho ndiyamokola sentsho ndiphila lo mpilo uba sentsho uba ngaba not like bakukhona apho ndihlala khona yabo because ndilala emadongeni ndihambe ndilala emadongeni I see nothing wrong with that but there was a time bandide ndibona ba yazi ntoni ngoku ndibona ndikhumbula ekhaya ngoku but kunzima because ntoni kukhona amatyala ento endiwenze ndihlala ekhaya aba bawazi and phofu sentsho not that bawazi nawa nanga ndiwenze ndingahlali ekhaya sentsho sekunzima uba ndibuyele ekhaya just because of khona lamatyala ndiwenze ngosendingahlali pha endlini elinye ityala lawo lalinjani prof elinye ityala lakhona prof elase sibasele ezweni funa uyazi ba nje ezibalisayo ukuthi siyafuna uziva siqhele ukubona TV at times ezinye sazenza but we need to get to abantu ba understand ba umuntu xa ise control with the spirit of drugs kuye kube njani uyabona yeah prof there was sentsho inantika elder brother yento ye friend ye brother yam yona sentsho ngumuntu sentsho owayizama ngomnye wabantu bebezama ondihlangula kule meko ndikuyo yabo so ba because umuntu oyirun istudio ke na ke sithi so ubrother wakho mdala unechomi yes unechomi yakhe umkhulu wakhe yes ulo wayisondeza wena ulo wayisondeza eningcanyo kakhulu endithanda kakhulu yabo enze ndenzendini like igama enibizwa ngalo ke phekento and ndandilithiwa nguye nje like mahasman zaba mahasman yabo so le brother yento yechomi brother yam sasebenzisana yabona like abe amane ndithembisa awuzandinika imali yabo sentsho xa igrand sentsho like xa kufumanise kuba esi span sisiphushayo mna naye like uyiprinta nezikipa esithini yabo like nami ikhona effort endiyifakayo ndimncedise yabo like sisenza into ezininzi so like yena xa inemali sentsho ufumanise kuba ndimbone xa inemali nangu uyosela yabo
ayongxela thini yabo. So like benalani ba yabo bra ugrand ngoku bethe xa igrand uzanibheka yabo lawe ngoku mina ngibona ndenza umxhaka lela we yabo ngiqoma ndenza umxhaka nyani lawe ndiye kuwe ngisondele kuwe yabo. But ufumanise kuba anganiki lena ngisho le mali ufumanise kuba yo hayi wena kwedini uhleli uzawuyothenga inandiki ithufu nentoni yabo. So naye lanto leya ndaye ndingaboni ba hayi man uright ubra but ndandibona yena wrong uyakulibala ngoqaqo yabo uyanilibala nxeba right esenje ngokugrand ngokuyifumene ezweni yabo ifumene imali yabo. So ndaye ndibaseleke yabo imane sithi hayi man jonga it's up to you ba njo wena senje xa ndibona nje ndibona lapha estradweni bahamba wena uyoqhekeza uthini. So I felt like uyaniprovoke lo muntu lo yabo. And ke mina ke senjho ndingilamntu senjho nengqondo yami senjho indlela besiyiyo ba ndingilamntu should once ucingele into ba hayi man like uthethe nje into negative hayi man hello uzukulinga uyenze lento andithi uyenzile senjho should ucinge uyenza yabo. Mna senjho beniveni nqoma wayabona ngoku sowugqibile undibisile ngoku yabo nqoma undibisile uyanithuma senjho in other words uyanithuma yabo niveni nqoma lalo nivele indiniki iphawu ba yabona jonga veni xa nditshayile veni izinto zokuqala ezo senjho uzicinga ufike engqondweni zami ba uyazi ba ubani akagcwala ubani samgcwalisela nyani and akagcwala vele ufike la moya senjho ndinala anger ndingayazi bese nje into ngameli bomba ifike ibe ngaphi yakwami yabo. Awusakwazi ukuthi hayi ke angisakwazi nothi hayi tu. So ndithi ndiyenza la nto senjho ndiyenza ndizibhack up kwamba asuka man ngiqhela kakubani yabo kunala moya utshoyo shona ba ienga nendvendi uyaphusha ndibona ba le enga andifuna uthi engathi senjho it's like senjho it's normal. It's a huge fire burning inside me yabo that I can't stop yabo tu. So ndaye ndayoyimosha le braai right after senjho enjoy yaje biflathela itshona ngabe tavern ndabe ndiqoba mna ndiyayazi endlini yakuba kuhlela ungatsixwanga yabo ndayakhona fike yonda qoqosha ifika khona inkabankaba yenkomo plasma inkomo yeplasma yes plasma ithatha senjho I remember senjho istudio sakhe ndasiqoqosha sonke ndazithatha ndawuzibika ekhaya ezini yabo ndazithatha ndawuzibika ekhaya ezini izinto. So yavi yathi nje ubuya kwayo ubona lana phofu yayiqonda ba mahas man Sphelo lo akekho omnye umuntu wavele waye ekhaya yabo. Xa ifika nyane esithi uyathi exelele ba efika senjho time ikhona nayo yabo. Xa esithi yathi wabeyibonisa evidence nazi izinto zami ndizibhaqa apha nyane and mina senjho it was hard to ba qale no deny ba indeed enqoma sisaba novela ngoku sisaba novela nyane yabo but ngiyanzelekile nivelile yabo ndiyazi senjho andithi divele senjho andithi senjho seyizithathile mos izinto zakhe yabo. Qha ngoku naye ke ngoku seyibala nento ebezingakhange ziqale kwauba khona yabo. Ngiqomba hayi ke ngoku usile ngoku ubala nantoni seyibala neempahla bangathi man le bra le
sisidudla manesi basenje mina and mina zazithini lawe impahla ezinkulu like mina senjho mina bendithi xa ndiyithatha ndingayithathi into endingazuyisebenzisa. Okay. Like fana naxa kuthiwa ndithatha impahla ndiyithatha ndiyinxiba apha phambi kwakho mina just because of la moya ondikhontro and senjho I feel like ba akazundenza nto bakhona beqhomba hayi jonga le iyaxoka le yabo and vele athi sothi gqi vele ngayazi ba la moya uvela uyephi yabo xa umuntu enconfront into yakho vela athi ecaleni ushiyeke mina ndishiyeke ndiqhomba endiyoyika ngoku nami bengiqhomba ndiyoyika bengiqhomba Sphelo ucinga ntoni ubekho la moment ba emfundeni ucinga ntoni yabo so la bra yaye and apha endibambisa yabo senjho indibambisa just because of senjho ezizinto senjho izibala ezingezinye ecaleni yabo and it was uDecember so uDecember ndamtyela phakathi 2021 okay 2021 yabo nalapho senjho hayi ndathi xa ndaphuma ngoJanuary ngoJanuary yabo right after ndiphumile noma kwaphela nje 2 weeks yabo so umuntu wakhona waye ngenxa yeba senjho icondition yakhe ubra wayehleli senjho engumuntu oyesuka kwiaccident senjho weke wane accident so ufumase ba unela pipe lapha endweni so akaphefumuli kahle akathethi nakahle xa ithetha yabo so ufumanise kuba zazikhona infection senjho ezenzekileyo because ntoni wengumuntu osela nyani ayindaba odlala so kwenzeka wavele zamungamela izinto zo wave wabhubha right just in that time noxoka prof kwakusithwa ubulelwe ndimi Nkosi ubhubha epha kwakhe ande ubhubha epha kwakhe yeah okay wathiwa ubulewe ndimi yatrenda lo nto ikasi lonke ndabakathi hey sayithina lena so loo nto leyo yayindidrive senjho end up senjho ndiphinde ndiyomosha pha yabo same house hayi ngosenandikile yabo kanti pha ejele butshaya ejele beningatshayi but prof basejele hayi akululanga liyasinda ilitye yabona ntwala ilitye liyasinda ilitye ntoni ilitye like cement because cement phansi cement ecaleni cement phezulu yabo and ubhlungu senjho uba kulandawo senjho like I felt like senjho like as an example line ba kukhona abantu senjho abaphanda senjho ubona ba abanye abantu they were falsely accused but mina senjho ndandizenzile but I felt like senjho the right yabo and lo muntu uyandiqhela lo ngosenjho undifake apha yabo so it built my anger senjho more than yabo each and every day bomba yabo nalando yofumanise kuba andivisitelwa yabo babuye bathi xa ndiqoma endicela senjho ndifumane la opportunity ba senjho ndifone ndithini athi mfondini mfondini sixakekile nathi apha senjho uzenzile mfondini kuthi ifamily benqoma but mina senjho inyale nditha but hey yanidinga yes benqoma ihlukumeze impela ke into uqoma xa sendiyifumene lo visit leyo manje kuba abantu babona ngapha kweglass akhona oba ndingahage nibambe isandla bona ba ndithi nibuye visit ngibona ba emotional kakhulu yabo
although sendisho ndizawube ndifumene loo nto ndiyiphathele yona like imuva ithi ntoni yabo cause izinto ezo yabo zinto ezidingekayo sendisho like dinga kanjani ejele anityi kanti pha siyatya prof yo kuyavakala ayilokhaya kuyavakala uba ayililo ikhaya ntoni eyenza loo nto mama ndithe ndifuna umzali ozawumamelisa lo mntana le video understand umntana wakhe olomfana ba akuthethi ngento engakhange udlule kuyo yes bekunjani ukutya kwasekuseni uvuka uthini yo ejele yo prof ubone lando ba ufumane isidudu but fumanise kuba isidudu iswekile ivakala ibingathi ibikhe yakhona yabo and awunalo ixesha lokucima uhambo uzawucomplaina because ntoni apho uzolungiswa apha yabo ufumane ithusilayi ufumane nje into engathi yikhwafi nje ithi yabo but nalapho vele same applies ba iswekile ngathi ibikhe yakhona yayiba man nayo into ngathi ifuna uba ingathi ifuna ujiki taste apha lento and so ezanto ziyak upset ubomba yes babenze ekhaya ngoku engekho nje yabo and nalapha unamuntu ozomblame but lo muntu ukufake apha sensho of comparing to me so to my problem yebo land the problem enkuyo yebo so ositya abantu xesha kusasa kuseni ngo-7 uyatya ngo-12 utya into breakfast yakho ngo-7 then ilunch uzoyifumana ngo-11 yebo intoni la 2 slices nalonto hayi yo isamp nalapho isamp eyodwa enalo cabbage ubona uba ithwe xathu kabili kathathu yafakwa embizeni uyibona uba ngamagaqa cabbage ubona uba yabona apha sendisho ngohlobo kwenziwa ngalo kwenzela uba uze ungaze uphinde ubuye kule ndawo because ntoni ulaliswa ngofosilayi apha ucinga nayazigeza ubusenzela kowenu umoshe kitchen bona uba yabona yo bebekuthandise ekhaya yo ngendibethe ngendibulala ilofu yonke ngokuqomba because nyani benive ndithi xa ndiphuma ejele ndiphume ndibe ngilamuntu osentsho ekitchen sentsho wenza into ezifani ndenza into ezifani nyani umase kuba alapho bona bafuneka ngoku ndigadwe nalapho benigadwe ekutyeni nendigadwe entweni sentsho ezilapha endlini around akho nto ndingayimoshiyo wona end apha sentsho kufakwa iibuglas ekhaya ngenxa yam not ngenxa yesele lafika ngaphandle hayi not ngenxa yesele hayi bengamoshi omnye umntu ekhaya abinalo ixhala bebengabinalo ixhala lo muntu ozofika ngaphandle sentsho azomosha bayayazi ba yo hayi thina sinengxa sentsho in fact lijoni eligwaza apha ekhaya yayibo into enjalo wenqomba yo nami sentsho at times bekhona lana ba ndiyirealize ba man andizithanda olhlobo lulo yabo just because of ntoni lo moya wale drugs sentsho uvele sentsho uvesikathi iqinje and soze uresist awekho ubomba andibinawo amandla oresista to xa sekuthiwa uphakamile lo moya na walanda kwaqhubeka ke futhi waphuma ejele kwakho le accusation yalo tata sandisweleka kuthiwa in case ba nguwe so yinto enjo yenza sendishona uba andiphinde ndiyomosha pha yabo and ndayithatha iplasma futhi ayikabuyi kuna namhlanje yona ke sendisho lapho sendisho yenye nje yendawo endiqomba yazi ingase sendisho ndike ndihambe ndiyokwenza uxolo phana andiphuma enjo I hope basendisho bazandixolela but it's worth a try bandiye yabo
ngoba ndazi ba nje ngase I feel like nje ngase ngake ndiyocela uxolo ubaba besithi yabo uba ngaba senjho isafumaneke inanti ke yabo ndiyibuyisele. All right. Andifuna singene ncam kakhulu kulonto. Ngezizathu ezithile. Yes. Now ke ngoku wasiwaphi for uncedo ke ngoku? Ndasi senjho like ngosobuye ejele. Ngosendibuye ejele. Eziyobisi. Hayo. Aloku ayikho enye indawo enje abaye banandika senjho till senjho ndibenala senjho ndiphume ekhaya does find senjho ndingumuntu ophumile nje ekhaya kunzima ba manibuye ndithini. So that ndazi kwako bade bane meeting bona apha endlini baye mabanzise apha into eGrace ayi yabo banwabona le ndawo. Sister wam cause sister wam doesn't live very far from here. Okay. Uhlala apha eDryden yabo. So but nje bene meeting awukho phakathi kwabo. Andikho phakathi kwabo. Uhlala esitratweni. Ndihlala esitratweni yabo elaxesha qha nje ndivele nami ndivenge ndiba andiyazi bakwenzeni kwintsuku nje ebenikade ndingekho cause I think binyanga yonke ndingeke senje ndigqibele uba ndikhe ndiyokroba. Kwakhona laa nto ithi mandikhe ndiyokroba ndike ndiyovela nje kuba ndiqomba yabona namhlanje mokolanga nje because benilala nje ngiqoba mandicela amashumi neentoni ye2 ba kuze ngiqomba hlanganisela into isapha nendoni phila kanjalo yabona sengiqoba kuba sengiqomba ndiyoyika umosha yabo sengiqoma ndiyoyika nyana umosha and ndiyabomba ayikho enye indlela enzawuphila ngayo ngcono ndithini ndimokole because ntoni ndanele kumosha because ntoni because kudala ndibethwa ndithini ngiyaqoma ngondizawuthi ndibulawe ngoku ngendlela abantu abathetha ngayo bayo hayi soze yaloko Sphelo sibanqolobile abanye otsotsi ezibake abathethi buxoki yabo because ntoni ngoku into beseyisenzeka ngoku bendive ndithi noba India ayisendim khona umuntu omoshileyo nje eReni khona into yenzikileyo kuthiwa uSphelo akekho omnye umuntu osimoshayo kalo bebathi qoxa benibona ungumuntu senjho vele benexhala nje xa indibona estradweni nje ngodlula bani ke nadlula nje endaweni ethi kube khona indawo into emoshakelayo izawuba ndim ngoyingendim. So nansi into beseyindikile ngenantika ndizifila like yabo ngoku ingase yanga ngafumana uncedo because ndonele ile drug ndonele kuba sislave senjho sale drug Nkosi yabo. So ndafika ngababusuku ba ndifika ndiqoma nomdi ndifika la ku sister yami andisiwe utata akahlali phamos apha Sphelo. Utata akahlali pha. So unomdi unjani apha kuwe? Unomdi senjho kulamntu senjho ufumanise kuba yena senjho uyarhalela undinceda but at times azive senjho like engumuntu senjho othetha khabaxa nakanjani but aphinde azithobe kulani ba senjho undithanda kakhulu senjho ngilamuntu senjho undithanda kakhulu and nami senjho ndiya kuye ngoyazi ba unomdi hayi noba kuthwani senjho noba kuthiwa senjho ndimoshe kangakanani na ndiyayazi ba at least unomdi uzandimamela bandifuna uthini na. Yebo ngoyena muntu senjho ozondimamela ndigqibe yabo nobuza kungxolisa naye nobuza kungxolisa but wena muntu senjho ozandiphela xesha ngisho ba hayi man le mic iyithethe le nto lapha kuyo yabo ndiyithethe ke nami yabo. So lo ndiyakwenza ba xa ucinge ekhaya xa ndicinga ekhaya bendiqomba ndiyazi brother yami yena wendiqomba kulamntu senjho seyidikiwe senjho ndim senjho yena senjho ndandike namosha before but umanise kuba ndimosha
most of the time abantu aba-close kuwe kanti ufumanise uba abantu sendisho abamrespectayo lawo sendisho ufumanise ukuba baye bathi sebeyiqomba abonasi le ntwana sizayibetha inye le ntwana yabo sayibetha inye le ntwana qha ufumanise ukuba barespecta ntoni ubrother wami sendisho xa bejonge mna babe babone ntoni image yomkhuluwa wami ufumanise ukuba zezinye izinto ufumanise ukuba ngamanye amaxesha ndiyasinda ngayo. So uBram besingafuni nova ngabeqomba ndiye noba senqomba ndicela nyani uncedo yathi ukuthi Sphelo utshayile ngoba bendiqomba brand confess bra yes nditshayile wona but le into endiyithetha isuka enhliziyweni. Yes sir. Yabo so bese ngathembi kwayo kwa into ephuma emlonyeni. Yabo now ke ngoku Sphelos nangu usister wakho ndifuna uya kwikhaya lomuntu otshayisebhisi. Yeah. So kubalekile uba kube khona abantu bangabi too harsh nomuntu otshayisebhisi. Yes. Ndimamela. Neka bangabi too harsh cause ntoni let me make an example of me sensho like thethe ngami please. Yabo like now bendithi noba sensho senqomba now I feel like doing right yabo denze into ezigrand enjo iyadini but kufumanise kuba like ibrother yami enjo libe ilamba emfondini man akuye kwenza izinto sensho nginceba just because of utshayile yabo ndiyayazi lento uyenzayo sensho awuyenzi kuba uyenza xa uyenza kuba uqomba ufuna umokoliso uthini beniqomba lento le bendiyenza sensho out of my good sensho trying to do right because nonama ndiyithanda le way yenzeka sensho kum ndiyenza ezwe ndizenzayo but yofumanise ndithi ndisenza lento uve kusike ukuthi qatha nje and bendiyeke phakathi kwalanto ndimbone mosiba okay nangiya ndimbone ephuma angiyephuma khathi ke ndiye pha and kufanele ukuba mhlawumbe sihleli soyi2 yabo vekuvuke nje uma ngike ndabona into ethile ke phe roomini kaNomthi yabo venqomba nje ngomzuzu avela jike mhlawumbe ngojikela nje emveni kwenu benkhawuleza into yothatha lanto eroomini kaNomthi ichave nje fast qoba ndikhawuleze ndiye ngasetepini yabo yena uzawuthi ebone sensho bengandihlamba ubuso pha yabo phine nje ngiqhubeleke nje ndenze lento endiyenzayo yabo qhubeleke ndenze lento endiyenza ndiphela lapho ndiphela khona. uNomdiwa ukuthanda kunjalo Nomdiwa ndithanda ndinjalo yabo. So this time ke ngohlala esitratweni bekuthi makugoduke yeah bekonto man goduke. That's when sensho sensho sister wami wanixelela ba time iyakufuna time sensho like akafuna unixelela straight ba because of ntoni akasathembanga sensho andithembanga ba ndizawubuya nyani yabo cause ntoni once sensho bekhona into engathi meeting endiyayiqonda ba into izaba ngam apha benqomba yandoni kule game sensho nami I feel like sensho ikhona into utime nami ndiyadinga manje ndithethe something naye yabo because of ntoni ndonele yabo. So ndithethe netime efonini ba mfonini athi ba ndiyakufuna fonini ngomso ndiyakufuna ndithi hayi time nzaba khona ndiyakwazi ke wena Sphelo awuzubakho ngokuthi uzixela ba uzaba khona awuzubakho I feel like ngasungalala lapha endlini ndithi hayi ke mna no kuleka time nzaba khona ndakhona nyani because of ntoni ndandidinga uba nditheni but I didn't even get by a chance ba nanti ke ndithethe naye yabo. Time sensho wava ndixelela ngale way bayensho kunale ndawo fondini sike sathetha ngawe nodade wenu yabo nomntakwenu ndebe ndiyiqonda ba hayi umntakwethu
yena sendimoshe ebengekho umntakwethu kule into senje noba ebekhona but abantu senje abazi nale into sisters zami because umntakwethu beyonele nyani ndimsoli ngani ndimsoli ngani umntakwethu hayi. So andixelele ngale ndawo Grace ayisentsho by hayi sentsho inceda abantu sentsho nami I felt like sentsho like into ebenza ithetha leba yalidinga uncedo but and sentsho lanto ethi beningazazi ba ndizayiqala ngaphi mina yonke le nto ndizawuthi but benzawuthi ba kodwa ngoku guys as ba ndihambile ngabe kanti umuntu okhe waziphisa speed bandike ndiphume yabo but ndanele senjoy lento senjo ndiyitye ndanela le drug ndiyitye. So ngokuya kubo uyosabela nawe bawuluthetha the same thing bawuluthetha the same thing ba ndidinga uncedo guys ndidinga uncedo lwenu nyani ke kule game njengoba senjo as much as ba nyani ke kule game senjo khona ezinye game senjo senjo amatyela adlulileyo ibingabi ngabo senjo abebe mxel basenjo senjo ibingaphumi kum yabo mina bendithatha into senjo icebo elilapha etafuleni kuba senqoba ususa le ithethwa senjo lani ba kuthethe isoloko into ingama apha endlini qoma yandoni ngathi ke ndithobele because kuba kwenzela uba senjo ndizawuthi ndifumane senjo manje fumana senjo zazimokho benqomba sendiyi-toll gate mos apha endlini enqomba i-toll gate because ongomuntu ondimbonayo ndimbonela imali ngakho wenza lo nomdi bayayazi senjo time yayazi kukho le nto ifuna uzifida pha kukho le nto izifuna uzifida Nkosi yam bendiqomba ayisuka ndiyayazi ba ndizawuyenza le nto xa ndibuya ndiyayazi ba bazandimokolisa ndizawufumana ii-gifts intoni so ngalo xesha lo yabo senjo ibingela lelo la xesha uba senjo ndidinga uncedo lwabo bendingalidingi ngela xesha ibhayibhile ithi ke xa ithetha speech ithi wathi unyana olahleko akuziqonda meaning that noba wayesitya emgqomeni esitya nehagu yena engekaziqondi wayengasoze atshintshe njalo. So le ndawo it's not that le ndawo special kakhulu nezinye ndawo uye kuzo but kuleni game uye nyanyani kule game ndiye nyanyani ndiziva yabo ngoku ndiyalidinga uncedo nyani ndinengxaki andiyongxaki Nkosi yabo ndayibona loo nto leyo ndinengxaki andiyongxaki and apha khandifike sentsho ndifike ndiphila kulaa meko nje bendijonga kube kukhona umuntu esikhothene nami ndifike ndakhululeka ndafike like sentsho like sentsho ndaziva sentsho ndiphila sentsho ngohlobo sentsho bese ndingaphili ngalo kwasekhaya yabo because ndagqibela sentsho like ba ndifile like home ekhaya pha ekhaya kusaphila umama yabo because ever since hayi qoma sikhothi apha sentsho bendingagadwanga ngumntu apha ndifika ndagadwa ngumntu ndazigada ngokunokwam yabo ndithi xa ndiqoma kufika umoya othile qoma hayi Sphelo yabo ndiqoma nike ndithandaze qoma benomthandazo nje omfutshane yabo manje kuba nje ezinye nje ze-habits zikhawuleze zafa nje ngelo xesha yabo ndazibulala nje ngamandla le ndawo endifike ndawafumana kule ndawo yabo. Now into oyifundileyo apha that is different kwindawo obukhe waya kuzo mhlambe ngokwenkqubo yabona apha into endifike ndayifunda apha sendisho
most of the time sensure ayendo sensure ibinqabe sensure apha uncedwa xa ngabe sensure nawe willing sensure ufuna sensure uncedwa yabo like in sensure kwezinye indawo sensure into sensure bebeyipreacher leyo ufumanise kuba bayipreacher uhlobo lwakhona kwezinye indawo sibe senisuka kuzo ba hayi mfundini sizakunceda apha ntoni bethetha sensure the same way but apha ndifumanise into ba apha sensure into bayipreachayo into eyipreachwa apha prof sensure sensure elizwe bayalipractice wabona liyaphila kwalapha okay yabo aliphelele emlonyeni yabo ndaziva sensure ndingumuntu ovuselelekileyo sensure ndisisidalwa esitsha wow yabo wow yes bro ungathini kulo mjita ubukele apha use deep ndifuna ukuthi mina sensure wonke umuntu sensure ubukele le video nje ofuna uncedo not ocingela ba ufuna uncedo sensure lento le mayisuke from your heart ba okay ngoku ndonele sensure zezinto yabo so if ufuna nyani uncedo hayi ndasekhaya yiza uzalifumana uncedo olufunayo yabo